Ri a vha ṱanganedza kha Phalaphala FM ya SABC ri tshi vha ḓisela dokumenthari yo khetheaho ya miṅwaha ya furaru ri kha dimokirasi. Afha ri amba na khali dzo bikaho, mihaga yo lwelaho mbofholowo. Vhone vho tou zwi vhonaho nga maṱo. Kha vha tshimbile na Mashudu Mathivha, Muyuda Murema, Mathivha Ligodzwana. Mubveledzi washu u ḓo vha Ngavhelo Khavhu Blue Monkey. Mitshinini ra vha na Ambrose Rangwashe. Vhaṅwe vha vhaswa vha misi iḽa vho takutshedza vha tshi lwa na tshiṱalula. Vhaṅwe vho wela mulambo wa Vhembe vha tshi ya gambani dza masole a u lwela mbofholowo u pfumbudzwa uri na vhone vha vhe masole a u lwela mbofholowo. Muṅwe wa vhaswa vha misi iḽa ndi Vho Mashudu Masindi. Ndo bebelwa kha ḽa Makonde hanefhano Venḓa nda alutshela hone. Ndo ri ndi mphaphuli nda vha muthu ano ṱuwa a tshi ita a tshi u dala tshikhuwani, ra ri tshi dala hostel no pfi Duvhe. Ndi hafho he nda thoma u thoma u vhona zwo uri ya heḽi shango ḽashu a ḽo ngo dzudzanea zwavhuḓi. Hangeini Duvhe hostel ra ri tshi eḓela kha mimbete yo itiwaho nga semende, ri vhanzhi vhanzhi ri tonga dzikholomo. Ri tshi ya ḓoroboni nga matsheloni wo tshi vha hu na mutsi muhulu, hu si kale kale u tshi tou bva ḓoroboni u tshi u sathu swika ḓoroboni wa vha u tshi khou ṱanganedzwa nga maḓu avhuḓi na zwiṱaraṱa zwavhuḓi na dzigoloi dzavhuḓi, u tshi vhudzisa hapfhi hafha ndi hu no dzula makhuwa, hangei hune ra bva hone ndi hu no dzula vhathu vhatswu. Zwenezwo zwa thoma u nritha kha lwa poḽotiki lwe nda fhedzisela nga mafhedziseloni a 1981 he nda pfukekanya mikano ya ḽino nda ṱuwa nda ya kha ḽa Zimbabwe. Nda ri ndi tshi swika Zimbabwe nda ṱangana na dzikhomanda dza Umkhonto we Sizwe, nda swika haningei nda ita zwithu zwi no pfhi ndi crash course. A zwo ngo dzhia tshifhinga ri songo vhuya hayani, ra ḓa he ya vhambana ya riṋe na makhuwa kha mulambo u no pfhi ndi Tshipise. U bva hanefho nṋe vhavhili vhashu vho ḓa he vha fariwa, vhavhili vhashu ra huma ra ya Zimbabwe, ra bva Zimbabwe ra rumelwa Zambia, u bva Zambia ra ya hanefho he Mkhonto we Sizwe he ya vha i tshi ṱireina hone maswole ayo lwa mmbi lwo fhelelaho hune ha vha Angola. Ro bva Angola nda vhuya nda ḓa nda vha muhulwane wa vho sedza uri vhathu vha sathu dzhena hu dzheniswa hani nahone zwithu zwine zwa funa u itiwa ndi zwifhio. A tho ngo ita zwenezwo fhedzi, ndo dzhenelela kha zwithu zwinzhi zwa poḽotiki, ndo vha muhulwane wa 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 wo funza poḽotiki. U aluwa sa muswa wa murema nga itsho tshifhinga zwo vha zwi songo leluwa. Vhathu vho vha vha tshi farwa vha kudzwa dzhele. Ndo ri u vhuya hayani nga 1987 nda capturiwa, nga 1990 ra bva sa dzi political prisoners. U bva hafho nga 1994 nda dzhoina South African National Defence Force. Murema o vha a sa dzhiwi sa muthu. Vhunzhi ha milayo ya muvhuso wa tshiṱalula yo vha i tshi tsikeledza vharema, pfanelo dzavho dzi tshi kandekanywa. Vhathu vhatswu vho vha vha sa dzhiwi sa vhathu kha ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe. Ndi ngazwo na United Nation yo swika ye ya declare muvhuso wa South Africa uri system ya hone i pfhi ndi criminal against humanity. Zwa sia zwi khou amba zwori ḽifhasi ḽoṱhe ḽa ḽi tshi tenda uri riṋe vhathu vhatswu ra ri songo farwa zwavhuḓi. Ho vha hu si na tshe makhuwa kana mavhuru vha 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 tshi ṱoḓa kha riṋe nga nnḓani ha uri vha ḓe vha ri shumise sa dziphuli, hu kone u vha na hezwi zwine vhone vha ḓiphina ngazwo. Arali vha sedza u bva zwenezwo zwe makhuwa vha vhuya vha swika fhano u swikela ri tshi swika nga 1994, vhathu vhatswu vha vho to vhetshelwa milayo ine khayo ya vha i yo vha kwanyeledza. Ho vha na zwiṱaraṱa zwe vhathu vhatswu vha vha sa tendelwi u tshimbila khazwo. U ya tshikoloni ra ri tshi funziwa nga mabuvhi, ri tshi funziwa nga dzinotshi, ri tshi funziwa nga maḓambatshekwa, zwithu zwi sa ri iteli tshithu vhutshiloni. Nga tshifhinga tsha muvhuso wa tshiṱalula ho vha hu si na u ṱanganelana kha zwithu. Murema a wanala o dzhena hu dzhenaho vhatshena o vha a tshi laṱiswa lwa tshiṱuhu vhukuma. Vho Gabriel Malaka vha tou vha khali yo bikaho. Ndi humbula tshiṱori tsha musi ri tshi khou lingedza u tshaḽenzha mavhuru, ri tshi khou defaya, ri tshi khou dzhena na kha dzi toilet dza makhuwa. Ro ṱoḓa, I think i vhe nṋe na muṅwe une a pfhi ndi Simon Neswiswa, vho ṱoḓa vha ri hwala, vha ri hwala ri tshi khou vhudzisa uri nṋa ni vhea mini nga hafha hune na si nyage ri tshi dzhena. Ro wana uri ndi uri tshiṱalula tsha tshi serious, mara tshihulwane tshine ndi nga tshi amba ndi tsha uri muthu murema vha sa ṱhoniphiwi na luthihi. Ra ri tshi dzhielwa fhasi nga maanḓa, ra ri tshi vhaisiwa tshoṱhe. U renga mashoponi ra ri tshi renga nga kubuli, ende nahone vhutshilo ha muthu murema vhu vha vhu sa ambi kha havha vhathu. Nditsho nditsho tshe mutshena vha tshi tshi amba, naho tshi sa pfali hani. Murema o vha o iledzwa u bva mulomo kana u tou vhudzisa mbudziso zwao, ngauri izwo zwo vha zwi tshi nga mu vhangela mafhanza. Ndi uri wa rwiwa nga mukhuwai u vha u si na vhuḓifhinduleli, u vha u nga vhuya wa fariwa u tshi khou fariwa uri wo fhindulana na mukhuwa kana wo lingedza u dzi tsireledza musi mukhuwa a tshi khou rwa. Vharema vho vha vho iledzwa u tshimbila huṅwe na huṅwe nga u funa, nga maanḓa maanḓa dziḓoroboni. Ḓompasa kha murema yo vha i tshi fanela u tou vha tshinembe kha mbana ya funzani. Ndifho ndifho he murema a vha a tshi tshimbila hone o vha a tshi tea u vha o tou ikungela muvhilini wawe. Kha milayo heyi ya apartheid ye ra amba minzhi minzhi, muṅwe mulayo muṅwe na muṅwe wa u tshi amba uri vhathu vhatswa vho ngo funa u itea mini. Hezwi zwa dzi dompas yo vha a mafhungo o controla vhathu vhatswu, ndi uri vha khou controliwa uri a vho ngo funa u vha gai nga tshifhinga tshifhio, ka vha a vho ngo funa u vha gai hune a vho ngo tendelwa u vha hone. Vha vha sa sokou pfhi vha khou hwala ḓompasa fhedzi. Ḓompasa yo i tshi vha vhudza uri arali vha tshi khou ya Pretoria, vhone arali vha sa shumi a vho ngo tendelwa u vha Pretoria. Zwi amba zwa uri arali vha tshi shuma i funa u vha na tshiganḓo tsho sumbedza uri tsha vha hone. Ya dovha tsha dovha tsha uri tsho vha tshi tshiṅwe tsha iḽi ḽiṅwe ḽa ḽiṅwalo ḽe ḽa vha ḽi tshi shumisiwa arali ho ḓo sedziwa uri vhone vha na dzikholomo na dzikholomo dzavho dzi khou sumbedziwa hanefho uri no vha na kholomo ngana nahone a dzo ngo fhira funa u fhira vhugai. Ndi uri vhutshilo vha u khou tou controliwa tshoṱhe nga heyi basa. Vha vha sa vuwi nga matsheloni sa ṋamusi vha ri vha khou ya Cape Town, vha funa u thoma vha ṱoḓa permission yo ya Cape Town, zwa vha ṱalutshedza na zwa uri Cape Town vha khou ita mini nahone maḓuvha mangana. Zwino apartheid ya yo vhifha nga maanḓa, nahone ndi a mangala vhathu vha tshi ri apartheid yo ri developer. Heyi South Africa ino khou pfhi yo developiwa nga mavhuru, yo developiwa nga maanḓa na malofha a vhathu vhatswu vhe vha ri musi vha tshi fhedza u i developer vha fhedzisela hu si na zwine vha kaṋa khazwo. Ndi uri vhone vha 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 tshi dzhiwa sa caterpillar, vha tshi phula bada, vha tshi fhedza pfhi vhone a vho ngo tsha tewa u tshimbila kha heneyo bada. Ndi zwe zwa zwi khou itea nga tshifhinga tsha apartheid. Zwifuwo zwa vhatshena zwo vha zwi na pfanelo dzi fhiraho dza vharema. Wo vha u tshi ri u khakhela tshifuwo tsha mutshena wa laṱiswa lwa tshiṱuhu, huṅwe u tshi nga ḓi tou vhulawa zwa sa ye fhethu, mulandu wa hone wa fela mbevha zwo ralo. Vhathu vha tshi ri ri vhuyelele ha Farao, ri vhuyelele murahu, vha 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 sa ḓivhi zwe ra fhira khazwo sa vhabebi. Hu na muthu we a vhulaiwa afho Ḽivhuvhu, a tshi vhulaelwa uri o ri a tshi khou lima nga ṱereṱere, ṱerekere ḽa fukedza kugwanana. O vhulaiwa mavhuru vha si waniwe mulandu uri ndi uri na musi vho waniwa mulandu a vho ngo ya vha seva sentence dzavho ḓirongoni, ngauri zwo pfala uri vha vho sinyusiwa nga maitele a hoyu muthu murema we a fukedza tshigwanana tsha muvhuru. Ndi khou nyanga u tou lingedza hezwi u tshi zwi amba, U nga vhona ungari u khou tou amba tshiṱori tshine tsha si vhe tsha zwithu zwa vhukuma. Tshiṱalula hetshi tsho vha tsho navha tsha swika na kha pfunzo. Pfunzo ya murema na mutshena yo vha i sa fani. Vharema vho vha vha tshi randelwa pfunzo ine vha ḓo shuma mishumo i sa ḓivhalekani, ngeno vhatshena vha tshi gudiswa pfunzo ya maimo a nṱha vhukuma. Houḽa muvhuso i vhe i muvhuso wo vhifhaho nga maanḓa ri tshi ya kha mafhungo a pfunzo, ra ri tshi tou vha na zwine ra nangeliwa uri u nga guda zwone, u vho nga vha thitshere kana uri u vhe dokotela zwa zwi tshi konḓa, ngauri na dzi high school subject dza dzi tshi nanguludzwa u vha u tshi wana uri vha hana nga maanḓa uri u wane mathematics u i phase. Nṋe ndi a humbula musi ri tshi ita ṅwaha wa u thoma ri Turfloop, hu vha hu na makhuwane a tou ri vhudza uri arali u murema we a vha a tshi bva vho Situtulwane kana vho Mphaphuli High kana vho zwiṅwe zwikolo zwa hanengei nnḓa, English ya u nga i phasi, ene nga ngoho u vha u nga si phase. U vha u tshi ḓo wana nambara ya vhathu vhane vha phasa i ṱhukhu. Khamusi wa ḓi vhudziwa uri arali u tshi bva kha zwikolo zwa khwine zwe maprinsipala a hone a vha mavhuru kana vhadededzi vha hone vhunzhi vha hone vha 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 mavhuru, vha tshi ḓo vhudza uri hai, hu na chance yo uri u nga phasa. U ya tshikoloni ra ri tshi funziwa nga mabuvhi, ri tshi funziwa nga dzinotshi, ri tshi funziwa nga maḓambatshekwa, zwithu zwi sa ri iteli tshithu vhutshiloni. Vhana vha vharema vho vha vho randelwa pfunzo i no pfi Bantu Education. Ndi zwe zwa zikusa vhaswa vha ṅwaha wa 1976 u ima nga milenzhe vha tshi lwela pfunzo ya khwine na u sa funzwa nga tshivhuru. Vhamusanda vho Progress Kutama vha zwi ḓivha khwine. Khamusi ri tshi nga amba nga muvhuso wa apartheid wo kwama vharema nga nḓila i si yavhuḓi, nga maanḓa ri tshi ḓa kha mafhungo a pfunzo. Kha vho riṋe ri tshi vhidziwa upfhi Bantu Education, heyo pfunzo u bva kha pfunzo dza fhasi u ya kha pfunzo dza nṱha ho vha hu si na u fana ha zwithu. Nga iṅwe nḓila ho vha hu si na u tendelana nga musi ri tshi amba nga ha pfunzo ya vharema na ya vhatshena. Hafho ri zwi vhona nga maanḓa uri ho vha hu na zwikolo zwa vhatshena na zwikolo zwa vharema, na silabasi dza hone dzo vha dzi sa fani, ngauri dzashu dza vharema dzo vha dzo vhewa nga nḓila ine hezwi wo dzhena tshikolo tsha hone u vha wo tou sedza fhedzi mabuḓo o no nga vhudededzi, manese na masole. Ndi zwone zwe ra vha ro lavhelesa zwone kha pfunzo dze ra vha tshi ṋewa dzone, nga maanḓa ri tshi sedza pfunzo yo nonga thero yo nonga mbalo, mathematics na physical science. Ndi thero dze dza vha dzi sa tendelwi uri vhathu vha vharema vha dzi ite, hu tshi pfhi dzi ḓo vha pengisa. Nga hafho ri tshi sedza hezwo zwithu ri wana uri mabuḓo ayo o ita uri vhathu vha hashu vha wanale vha sa tsha wana mishumo u fana nga tshino tshifhinga, ngauri zwo vha zwi songo anda, ngauri vho vha songo ita dzipfunzo dzo ṱanḓavhuwaho. Vho Daniel Mamphogoro vhane vha vha mudededzi ngei Yunivesithi ya Venḓa na vhone vho bva mulomo. Kha ri nga tsheka tshipiḓa tsha pfunzo dza nṱha nga tshifhinga tsha muvhuso wa tshiṱalula, ri wana uri zwa zwi sa fani na zwa zwino, ngauri kha muvhuso wa tshiṱalula ri khou wana uri vhathu vhane vha tshi pfhi vho fara muvhuso vha vha vhathu vhaṱuku, lune vha vhathu vhaṱuku na pfunzo dza nṱha naho dzo vha dzi hone, ri tshi nga wana na magudedzi mahulwane o no fana na vho Wits na vho University of Cape Town ane a tshi khou tou pfhi o vhetshelwa henevhaḽa vhe vha vha khou vhusa vha makhuwa, vha vha sa tou zwi dzhiela nṱha. Mara tshipiḓa ndi nga tou ri mini, tshiimo tsha pfunzo nga hetshiḽa tshifhinga tsha apartheid kana nga tshifhinga tsha muvhuso wa tshiṱalula zwa zwo dzudzanyea nga nḓila ine vhathu vhatshena vha vhone vhane vha vha na privilege na u isa phanḓa na ngudo dzavho, zwine vhathu vhatswu vha vha si nazwo hezwo zwithu, ngauri vhathu vhatswu vha vho introducelwa system ya education ine ya tshi pfhi Bantu, ine heyo system ya education ndi yone ine ya i khou pfhi vhathu vhatswu vhoṱhe vha tea u guda nga khayo, ine ya vha i khou vha gudisa u shumela vhe vha vha kha muvhuso wa makhuwa. Nga ṅwaha wa 1994, Afrika Tshipembe ḽo ḓo fhaṱutshedzwa nga tshibegwa tshi ḓivheaho sa dimokirasi, he tshanduko na mveledziso kha masia o fhambananaho dza thoma u ḓibonadza. Vho Dokotela Ngaledzani Rasila u bva kha muhasho wa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo vha ṋea zwivhuya zwo ḓaho na dimokirasi nga murahu ha miṅwaha ya 30 ri khayo. Heyi miṅwaha ya 30 ya dimokirasi kha pfunzo i amba u bveledzwa ha vhathu nga nḓila dzo fhambananaho. Riṋe vhaṅwe ro itaho na u vha vhakale mulovhanyana vho nangwe hu si kale nga u ralo, ri ḓivha na hune ra bva hone. Ro bva ri kha Bantu Education ine ya vha yo vha i pfunzo yo itiwaho fhedzi uri muremai a kone u funzea, hu itela fhedzi uri a kone u rumea nga avho vhaiti vha hone vha pfunzo. Zwa ita uri ri vhe na vhathu vhe u dzhena tshikolo kale vha vha tshi ḓi fhelelela hanefha, vha sa ya vhudededzini, vha funa ya vhupholisani, vha funa ya vhufunzini. Fhedziha ndi zwone ro ḓi vha vhona khani dze ra dzi ita miṅwaha yo fhambananaho, vhaṅwe vho ḓi lovhela yone heyi pfunzo yo no shandukaho. Fhedzi vho bva 1994 ri tshi sedza vho zwino ho vha na tshanduko nnzhi. Tsha u thoma muthu anga thoma u sedza kha zwine ra nga zwi vhidza uri u kona u swikelea ha pfunzo. Hu na vhanzhi nyana vhane nga tshifhinga tsha houḽa muvhuso wa kale hu sathu ḓa heyi democracy na tshithu tsho no pfi creche a vho ngo ya vha tshi ḓivha ngauri tsho vha tshi siho. Fhedzi ra wana uri yo no vha hone zwino, vhana vhashu vha a kona u thoma tshikolo vha kha miṅwaha miṱukuvho, na tshikolo vho tsho no shanduka zwino, u ḓo ya a tshe muṱuku nga u ralo, nahone a tshi vho kona u vhala na u ṅwala zwezwo zwine a kona zwa murole wonoyo wa fhasi. A dovha a phasa na tshikolo hetshi tshawe. Ṅwana wa zwino u fhedza phuraimari a sathu no swikisa na miṅwaha ya 10, hu uri kale zwa zwi songo ralo. Vhakale vha tshi thoma vha dzhena A, vha dzhena B, vha kona u thoma ine ra nga ri ndi grade ya u thoma. Vhakale vha vha tshi ri u phasa sekondari vha dovha vha ita vha tshe phuraimari vha dovha vha ita sigisi. Sigisi yone ya itiwa henefho phuraimari, u sa ḓivhi na zwa uri zwithu izwi zwoṱhe zwi khou itelwa mini. Access yo no vha hone zwino ra i sedza, vhana vhashu khevha zwino a huna ṅwana ono ḓo vha a khou lila nga nḓala musi a tshikoloni. Ṅwana wa vho Sophie na ṅwana wa vho Jimmy na ṅwana wa vhaṅwe vha dzina ḽavhuḓi, havha vhana vhoṱhe vha ḽa musi vha hangei tshikoloni uri vha kone u tamba zwavhuḓi vha tshi nga vha lingana havha vhana. Havha vhana vhoṱhe zwino vha hwaliwa vha ṋamela dzi transporto dza u ya zwikoloni zwo fhambananaho. Havha vhana vhane ra khou amba ngavho zwino vha tshi swika tshikoloni vha vho tou fhiwa dzibugu na zwithu zwo u ṅwala ngazwo, a si hezwiḽa zwa kale zwine zwa tou rengwa. Demokirasi yo ḓa na zwikhala zwavhuḓisa kha vhathu vha Afrika, ngauri ri nga tou thoma nga u sedza tshipiḓa henetshi tsha u vha na access ya u kona u ya magudedzini mahulwane, ra ya ra ita pfunzo khulwane dza vhoriṋe dzi yunivesithi, ra dovha ra sedza na tshipiḓa tsha dzi financial aid assistance dzine ri khou dzi wana kha government, zwine ndi zwithu zwe vha zwi siho, lune ri wana uri vhathu vharema vhane ndi vhone majority, democracy i khou ashara in kana i khou ḓisa uri vha kone u wana vho zwikhala zwa u dzhena yunivesithi, na vhane vha vha sina tshelede vha si nga koni u swikelela u dzhena yunivesithi, muvhuso wa democracy wo no vha caterer kana na vhone wo no vha panga nga ngomu lune vha wana dzi support kana dzi financial aid dzine dza vha dzi khou bva kha muvhuso uri vha kone u isa phanḓa na dzi pfunzo dzavho. Ra sedza futhi ra ri pfunzo ya yunivesithi yo vha i songo itelwa vhathu vhanzhi, ho vha hu vhaṱukuṱuku vhane vha kona u swika yunivesithi nga hanefha uri zwithu zwa zwi tshi ḓi konḓa. Fhedzi ṋamusi ri khou wana vho hu na dzi basari zwine matshudeni vha a kona u zwi wana, ṅwana o no bva muṱani wa vhusiwana a ḓi kona vhuya tshikoloni. Zwa amba uri hu na tshanduko vho khulwane ri tshi ḓa kha sia ḽa pfunzo, na mabuḓo zwino hafha pfunzoni o no vulea, vha vho guda zwithu zwo fhambananaho. Vha vho dzhenela vhana vha tshi bva dzi yunivesithi na magudedzini mahulwane mishumo yo fhambananaho ine nga tshikale yo vha i songo itelwa vhathu vharema. Fhedzi a zwi ambi vho zwori tshiṅwe tshifhinga vho vhuleme ha vhuḓi vha vho hone, vhuḓi vha vhona hune kha miṅwaha yeneyi ya 30 ra ḓi vhona vho zwori hafhaḽa na hafhaḽa ri funa u ḓi onyolosa, ri lugise vho tshino na tshiḽavho. Namusi ṋamusi ri tshi ri ri a fhaṱa zwikolo zwavhuḓi, tshine tshikolo tsha hone musi tsho fhaṱiwa tshi katela zwoṱhe, ndi uri zwavhuḓi vhuḓi tshi na mabunga atsho avhuḓi, tshi na dzi classroom dzatsho dzavhuḓi. Hetshi tshikolo tshoṱhe tshi a swikelelea nga muṅwe na muṅwe. Vhana vhashu vha vhaholefhali a vha tsha dzumbiwa, vha vho bvela vho khagala vho na vhone vho vha dzhena tshikolo. Nahone ri tshi khou amba zwino ro no dzhena fhasi hezwi ri khou ḓi khwinisa uri aiwa wee na vhenevha vhana vha u holefhala a songo tou holefhala fhedzi a mbo ḓi pfhi hoyu u ya tshikoloni tsha vhaholefhali, kha hu sedziwe vhuholefhali hawe u itela uri hafha kha pfunzo hu vhe na zwiṅwe zwikolo zwine zwa kona u ṱanganyisa vhana vho holefhalaho na vhaṅwe vha songo holefhalaho. Kharikhilamu yashu na yone yo shumiwa zwavhuḓi u bva kha ye ya vha yo itelwa fhedzi fhedzi uri murema a vhe muḓinḓa u swika kha ine yo itiwa nga nḓila ine murema vho na enevho a dzhena tshikolo nga enea maitele a zwiimiswa zwo imaho ngauri ngauri zwi no khou thusa u a kona vhona ene u dzhia buḓo ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ano maḓuvha pfunzo ya vhana vhashu a i tsha nga ya kale he muthu a vha a tshi ḓi kona vhukuma hafha tshikoloni, fhedzi zwa bala u isa phanḓa na tshikolo ngauri masheleni a ḓe ndi bva vhubvo. Zwa ṋamusi u kona ha ṅwana ndi ḽaisense ya u ya huṅwe na huṅwe hune a funa kha lwendo lwawe lwa pfunzo yawe. Zwino zwithu zwine ra kha ḓi lilavho nga zwone ndi zwone ro dzhia zwifhaṱo na zwa kale, zwiṅwe zwikolo zwa zwo fhaṱiwa nga vhabebi nga mavu, ha vha hu uri vho ri fanela u zwi khwinisa hezwo zwikolo. Masheleni vho tshiṅwe tshifhinga ha tu tenda uri ri khwinise zwoṱhe nga khathihi, fhedzi murumba u khou ṱambela vho tshanḓa, u khou ḓiwa vho nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Ri a tama na riṋe ri hanefha kha muhasho uri ra ro fanela ṋamusi ri sa lwali ri tshi humbula zwa uri muṅwe ṅwana a nga ḓi wela vho nga ngomu bungani ri tshi khou amba ṋamusi, ra ro fanela zwithu zwoṱhe hezwo zwo no khwinisea zwoṱhe zwo ima zwavhuḓi, fhedzi ri khou ḓiya nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Zwiṅwe zwi tshi khou itiswa ngauri henefha ni tshi khou fhaṱa huṅwe nga hafha vho vhadzulapo vha khou ḓi anda, zwitentsi zwine vhathu vha dzula khazwo zwi khou ḓi anda, zwa amba uri zwi khou ḓi ṱoḓa vho na zwiṅwe zwikolo. Fhedzi ndi vhona uri tshe ra vha na heyi democracy ho vha vho na tshanduko dzo fhambananaho, na uri ano maḓuvha vho ri khou ita ri tshi lila ri tshi ri ee muvhuso kha u sike mishumo i minzhi nyana ngauri vhana vhashu hafho vha khou phasa zwavhuḓi ende vha tshi khou phasa nga vhunzhi, zwi amba uri na mishumo vho kha i vhe i minzhi kana vhone vhaṋe vho na vhone vha kone u ḓiitela vha tshi bva hafha zwikoloni ngauri mabuḓo o vulea zwino. Vhaṅwe vho kha vha sike mishumo nga vhone vhaṋe vhunga muvhuso u nga si kone u mila vhathu vhoṱhe vhane vha khou ṱoḓa mishumo. Dimokirasi yo ḓa na tshanduko siani ḽa pfunzo. Ṅwana muṅwe na muṅwe u na pfanelo dza u guda kha tshiimiswa tshiṅwe na tshiṅwe tsha pfunzo hu si na u ṱalulwa. Vho Victor Mavhiḓula u bva kha Khomishini ya Pfanelo dza Vhathu vha na zwe vha sumbedzisa vho ḓisendeka nga pfanelo dza vhathu siani ḽa pfunzo. Hezwi ri khou pembela iyi miṅwaha ri pfa ri khou ḓihudza, ri tshi khou ḓihudza ngani ngori ni a thi ri zwino riṋe na riṋe ro thoma na muvhuso wa, wa democracy. Hu na fhethu hunzhi hune ra ri tshi zwi vhona zwori khamusi ri tshi humbula uri tshumelo yanga ḓo swika, mara ṋamusi tshumelo i hone hafho fhethu. Ri khou ri tshi khou amba ṋamusi ri tshi khou shuma mashumele ashu a ima nga nḓila muhashi. Arali ṋamusi nda to ri hu na ṅwana ene a vhona ha khou ya tshikoloni ende ndi ṅwana muhulwane, nda to dzhia na zwino nda dzhia telephone kana dzhia founu nda founela muhulwane wa muhasho, muhulwane wa muhasho u mbo ḓi ima ima na zwezwo uri ni ṅwana hoyo a ye tshikoloni, ri to farisana. Fhano kha vunḓu ḽa Limpopo a ri tuvha na tshikolo tshine tsha to ndi tsha vhatshena fhedzi kana ndi tsha vharema fhedzi. Zwine zwa vhono zwi itea muhashi ndi hezwi zwo ri ni ngauri ni dzi khorombusi dza zwikolo dzo ṋewa maanḓa uri dzi ḓe na dzi hezwi zwo no pfhi dzi phoḽisi kana dzi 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 arali dzi phoḽisi dzine dza pfhi uri ndi dza ndi dzo ṱanganedza vhana vha zwikolo kana matshudeni. Vha dzi vhea nga nḓila ine ya vhona uri vha zwi ḓivha zwa uri riṋe sa vhathu vharema ri kha ḓi balelwa, ngori ri nga si hanedzane uri ni ri tshi ḓa kha mafhungo uri ni ro no vha gai kha u shera zwine ra vha nazwo kana kha transformation. Vha ḓo wana uri ri kha ḓi vha ro salela nga maanḓa. Vha kha ḓi vha vhathu vhatshena vhane vha vhona uri vha khou ḓi langula ikonomi ya Afrika Tshipembe. Zwino hezwinoni vha tshi vhea milayo ya hone, ngauri vha tendelwa nga yone ndayotewa, vha dovha vha tendelwa nga Education Act, vha zwi ita nga nḓila ine nṋe na vhone ri ḓo balelwa u swikelela uri ri ise vhana vhashu kha hezwo zwikolo. Ndi zwone zwithu zwine zwa vhona uri zwi khou ri salisa murahu, ngori zwi tea u itiwa. A zwi mafhungo uri ni mulayo uri ni hu vhe na zwikolo zwine zwa vhona ndi zwa vhatshena fhedzi, a zwi ngo tendeliwa hezwo. Zwo tendeliwa ndi zwa uri dzikhorombusi dzi a kona u vhea milayo yadzo, zwino vha zwi vhea nga nḓila ine nṋe na vhone ri sa kone u swikelela. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine riṋe ri khou zwi sedza sa South African Human Rights Commission, uri zwi funa u dzudzanyiwa uri ni ri wane uri ni kha zwikolo zwoṱhe vhathu vha ḓo vha khou dzhena nga nḓila ine vha nga dzhena ngayo, ende vha fhedza vha khou wana pfunzo ine eḓana. Zwi nga vhuya hanefho ra amba nga vhana vho funzeaho nga maanḓa, fhedzi vha songo funzea zwino tshimbilelana na mini na zwine ikonomi ya shango ya ṱoḓa zwone. Zwino ṱoḓea hezwi zwithu ndi zwa uri ṱhoḓisiso kha dzi bvele phanḓa no itiwa, dzi vhone zwa uri masia ane a khou ṱoḓesa nga maanḓa vhana vho dzhenaho tshikolo ndi afhio, nahone vho ita thero dzifhio. Ri kombetshedza u ita thero dzo raliho kha zwikolo zwashu zwo fhambananaho, ri tshi khou itela fhedzi uri pfunzo yashu i tshimbilane na ikonomi nga hangei nnḓa. Ndi zwine ngazwo hafha kha education ya ano maḓuvha u mona na shango ho no vha na zwikolo zwine zwa khou vhidzwa upfhi dzi focus schools. Ndi tshikolo tshine arali tshi khou ita vhulimi tshi khou ita vhulimi, tshi khou ita zwa mainini tshi khou ita zwa maini, tshi khou ita zwa mini mini, ngauri ho vhonala zwa uri hangei nnḓa ikonomi a i khou ṱoḓa vhana vhane wa nga shumisa luambo wa ri vho to generalizer. I khou nyaga vhana vhane ndi zwone vha na masia ane vha tshi swika khao vha doba one. Fhano ri nga vha ro no vha na zwikolo hezwo zwo no swika 23, lune muhumbulo muhulwane ndi uri zwi ande zwi tshi anda, ri vuse na zwe ra vha ri nazwo kale. Kale muthu vha a tshi ri a tshango guda vhulimi, a ya khoḽidzhini ya vhulimi, a vhuya a khou lima zwiḽiwa zwi tshi khou ḽiwa. Kale muthu a tshi nyaga u guda mishumo ya zwanḓa, u nyaga u ita ṱhanga, o vha a tshi a ita dziṱhanga, a vhuya a ḓa a ita dziṱhanga, a vhuya a ḓa a fhaṱela vhathu, nga u ralo nga u ralo. Ndi zwine ngazwo na murole hoyu wa grade 9 u bva zwino hu khou pulaniwa zwavhuḓi uri vhana kha vha wane certificate vha tshi phasa hoyu murole. A si certificate tsha uri o fhedza tshikolo, ndi certificate tsha uri hoyu ṅwana a hafha u a khetha uri nṋe ndi khou nyaga u ṱuwa na zwiḽa zwine vha zwi vhidza uri academic world, kana nṋe ndi khou nyaga u ya vocational world, ndi yo guda zwa mishumo ndi ye ndi ḓi shumele. Hetsho certificate tsha tshi ḓivha hone kale, nṋe ndo ita tsha 5, ndo ita tsha form 3, ndi sathu swika kha form 5. Zwino zwa amba uri na ṅwana hoyu u vha a khou dzudzanyea lune ha lingiwi luthihi fhedzi kha maṱiriki, u a lingiwa a tshi phasa heyo grade 9. Zwa itisa uri u khou thetshela kulingelwe kwa kha national, a tshi ya kha national nga maṱiriki yawe hoyo ṅwana u vha o vhibva. Dimokirasi yo ḓa na ndinganyelo nga mbeu mishumoni, hune ra wana vhafumakadzi vha kha maimo a vhurangaphanḓa nahone vha tshi kona u rangaphanḓa zwithu zwa tshimbila. Mafhungo a ndinganyiselo nga mbeu ndi mafhungo ane ri nga si litshe u ṱwa ri khou a sala murahu, ngauri ri khou zwi sedza ra zwi vhona zwa uri ha thu swika hune muvhuso washu hoyu u re na democracy wa khou funa hone. Fhedzi ho no vha na tshanduko nnzhi nga maanḓa dzine vhoi muthu a nga sumba khadzo. Sa tsumbo, vhafumakadzi vha hone zwino vhane vha khou shuma na miṅwe mishumo yo no pfhi yo vha i tshi konwa nga vha vhanna fhedzi, yo itelwa vha vhanna fhedzi. A thi khou amba ngauri ya konḓa ni, nga mafhungo uri ya tshi tou pfhi heyi ndi ya vha vhanna, mufumakadzi a tshi lambiwa. Zwa zwino arali ri khou amba, hu na dzi yunivesithi dzo vhalaho dzine dzi vice rectors dzadzo ndi vhafumakadzi. UNISA hanefhaḽa ndi mufumakadzi, ndi fhethu ho fhambananaho. Hu na vhafumakadzi vhane vha vha dzi ṱhoho dza mihasho yo fhambananaho. Hu na vhafumakadzi zwino ndi tshi khou amba vha re maini vha khou ita zwa engineering, ane a tou ḓivha mushumo zwavhuḓi vhuḓi, ane no ṱhonifhiwa a fanela u ṱhonifhiwa nga nḓila ine a fanela u ṱhonifhiwa ngayo. Tshifhinga hetshiḽani tsha uri khishi ndi yone ya vhafumakadzi, Hangei nnḓa ndi ha vhanna, hangei mishumoni tsho fhela ndi kale nga maanḓa. Arali muthu a tshi tshi omelela zwino u vha o salela murahu. Ndi zwine ngazwo hafha kha pfunzo nahone ri tshi isa vhana zwikoloni a ri thomi ra sedza uri uyu ndi mutukana uyu ndi musidzana. Zwine riṋe zwine ra sedza zwone, arali i basari i ḓo waniwa nga muthu ngauri hopfi muthu ane a nga wana basari a vhe o phasa u swika hafha, ndi musidzana ndi mutukana, zwoṱhe zwi khou sokou fana. Na hanengei phanḓa phanḓa vha tshi ya dzi yunivesithi zwi sokou fana, a hu tshena upfhi heḽi buḓo heḽi a ḽi dzhiiwi nga wa musidzana, heḽi ndi ḽa vha vhatukana fhedzi. Zwo bva fesheni hezwo zwithu a zwi tsha shuma fhethu. Zwino na hanengei mahayani ri fanela u tenda uri ṅwana wa musidzana a songo tou pfhi ngauri ene ndi musidzana a tshi vhuya hafha a tshi bva tshikoloni ri mu thuphela mishumo yoṱhe, hoyu wa mutukana a khou ḓi tambela. Ngori a thi u ḓivhi fhethu he a pfhi mutukana na ene a nga si thuse khamusi a ṱanzwe phuleithi muṅwe ṅwana a tshi khou nyongelela vhuswa, a thi zwi ḓivhiwo hezwo. Ndi vhona ungari ndi riṋevho ri no khou tou zwi ita ro farisa tshikale tshine tshikale tshone ri khou tshi fhufhela nga nṱha, na riṋevho ra sa tshi ite nga nḓila ine tsha fanela u vha ngayo. Nga tshifhinga tsha khethululo vharema vho vha vha tshi wana magavhelo a fhasi kha vhatshena, naho vhatshena vha tshi nga ḓi vha vha na nḓalukano dza fhasi kha dza vharema. Na musi vharema vha khou wanala vha vhontende mishumoni u ya nga nḓalukano na nḓivho yavho hu sa sedzwi muvhala. Muthu u ṱhonifhiwa nga nḓivho ine a vha nayo na vhukoni hawe hu si nga muvhala lini. Tshelede ine ya khou holiwa zwino, makhuwa kale vha vha tshi hola, arali ni mukhuwa ni mufumakadzi na munna ni sa shumi na ni tshi hola tshelede yo ni sapota ngori a ni shumi. Mara zwino ri khou livhuwa Mudzimu ngauri hezwiḽa zwithu zwo no swikelela vho na kha riṋe vhaṅwe vhakegulu ri khou hola mundende. Ndi fhano South Africa fhedzi ane a holiwa mundende kha mashango a Afrika. Mashango maṅwe ano a Afrika a huna ho no holiwa mundende. Vhana vha khou wana dzi 350 na riṋe ri khou hola, zwithu zwi khou tshimbila nga ngona. Zwino nṋe ri zwi vhona uri muvhuso wa demokirasi u na zwe wa ita. Vhana vha khou ḽa free tshikoloni, ri na dzi nnḓu dza dzi RDP dze ra vha ri sina, naho fhano Venḓa ri sa tou vha sa khazwo zwa dzi nnḓu na dzi toilet ri tshi ḓi itela, mara vha sedza fhethu no nga tshikhuwani na vho Cape Town vha ḓi wana uri vhathu vha khou fhaṱeliwa nnḓu dzavhuḓi dzine vha khou dzula khadzo. Riṋe a ri ngo vhuya ra aluwa zwavhuḓi na luthihi. Nṋe na vhananga a vho ngo dzhena tshikolo zwavhuḓi nga nṱhani ha uri ho vha hu sina tshelede. Nga tshifhinga tsho fhiraho na ni tshi ri u phasa grade 12 na balelwa na tshelede yo ya yunivesithi kana yo badelela ṅwana ngori ra vha ri sa shumi no shumi, ri sa qualify uri ri shume. Ho ḓivha na zwithu zwinzhi musi ndi tshi khou shuma hanefho. Miholo i vhe i ine ya vha miholo ya fhasi vhukuma, irrespective uri i vhe tshifhinga tsha nnḓa na uri i vhe tshifhinga tsha kale ra ri tshi hola vho 55 rand nga ṅwedzi i si athu deductiwa, hu si athu ṱusiwa dzi pension na zwitshakatshaka. And then ro ḓi mala ri tshi khou hola yeneyo tshelede, mara vho tshi ḓo wana muṱhanga wa mukhuwa a tshi hola vhu 2 to 300 rand wa level nthihi naye kana wa education ya fhasi nga maanḓa kha iwe. Mishumoni ro vha ri tshi fhiwa tshelede ya uri ri kone u vuwa ri tshi dovha ri tshi vhuyelela mushumoni nga ḓuvha ḽi tevhelaho. Ho vha hu sina tshithu tshe vha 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 tshi nga tshi ita nga tshenetsho tshifhinga nga heneyo tshelede. Ndi nga nḓila ye ra tshila ngaho, mara fhedzi ri tshi ya phanḓa arali ri nga sedza zwo itiwaho nga hoyu muvhuso zwa zwino, hu na zwinzhi. Nṋe nga maanḓa maanḓa zwine nda zwi sedza ndi khou vhona tshileme tshine muthu tshirunzi tsha muthu murema tshi nga tshi khou vhuyelela nga zwiṱuku nga zwiṱuku, na uri nga si tou ri ro no swikelela, mara muthu u a ṱhoniphiwa, o tsireledzea, tshirunzi tshawe tshi khou ṱhoniphiwa. Ende nahone ri tsha ri tshi sedza zwiṅwe zwithu zwo no nga pfunzo, education, vhathu vha khou vha na u kona u ya zwikoloni, vha tshi khou tikedziwa uri vha ye zwikoloni, u bva na dzi primary. Ndi zwithu zwa vhuṱhogwa nga maanḓa, nga maanḓa maanḓa arali vha nga sedza uri lushaka lwa vharema lwo vhaisiwa nga maanḓa nga u si wane pfunzo yo teaho. Hu na zwithu zwinzhi zwa zwivhuya zwine ra khou zwi vhona, hu na zwinzhi Zwine ra khou ḓi vhona ungari ri tea uri ri zwi swikelele. Khamusi ndi sa nyagi u tou dzhena kha ḽa unga ndi khou ya kha mafhungo a politiki, arali ri nga sedza, ndi na u tama u pfa tshifanyiso hetshi tsha muḓagasi. Ndi zwone, nṋe ri tshi aluwa i vhe isi vhanzhi vhane miḓi ine ri u vha u tshi tou vhala ine ya vha na muḓagasi, mara zwa zwino nga maanḓa maanḓa wa sedza area nnzhi dzo no vha na muḓagasi. Naho vhathu vha nga lila i tou teli, vhathu a vha fushei, u nga ḓi wana vha tshi khou lila uri hu na load shedding, mara khamusi hu nga ḓi vha ho vha na u ṱahelelwa fhaḽa kha vhupulani, mara u a wana iḽi uri hu na zwinzhi zwivhuya. Nṋe zwine nda tou zwi vhona zwavhuḓi vhuḓi, zwine nda zwi nda pfa ndi tshi zwi takalela, ndi mafhungo a pfunzo. Ndi a humbula nṋe muṋe ndi tshi ya tshikoloni, ndo ya ndo fara 50 rand ya ndi tshi ya yunivesithi, ndo ya ndo fara 50 rand, registration vha tshi khou nyaga 200 rand, nda wana ndi si nayo, nda ḓi tou thuswa nga vhaṅwe mukala vha professor Vho Mathivha, vha nyitela dzi pulani, nda kona u dzhena tshikolo. Mara hei hetshi tshifanyiso ndi khou lingedza u tshi sumbedza nga maanḓa maanḓa ndi tshi khou sedza vhaswa, uri une a tama u ya tshikoloni, arali a tshi tou vha na u swela uri a funzee, hu na tshipiḓa tsha uri a nga funzea hu sa hu si na ndavha uri kana ha hawe ndi vha ndi zwisiwana kana vha na tshelede kana a vhana. Dzikereke na dzone dzo shela mulenzhe kha u lwela dimokirasi. Sa Vhaisiraele vha tshi lunguluwa Egipita, kereke na dzone dzo lunguluwa. Vhafunzi vha funza vho vhofholowa, vha tshimbila nga u funa hoṱhe hoṱhe na mashango ḓavha vha sa ofhi tshithu. Muabishopo Dokotela Ratshitanga ndi muṅwe wa vhafunzi vho vhofholowaho. Kereke yo vha yo farekanea vhukuma. Vhunzhi hashu ro vha ri sa tu vha na nḓila ya uri hu khou iwa ngafhi, mara zwavhuḓisa ha vha na kereke dze dza takutshedza dza ima dza imela mafhungo a ngoho. Sa fhaḽa Bivhilini u tshi pfi Mushe ya u vhofholole vhathu vhanga, ho vha na kereke dze dza takuwa dza ya dza imelela tshipiḓa tsha uri vhathu vha vhofholowe. Kereke mulovha yo vha yo farekanea nga maanḓa uri u ḓiwane u mufunzi u tshi nga bva wa ya kha maṅwe mashango a nnḓa, zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Uri u wane phasipoto zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Uri u ḓiwane khamusi wo rambiwa nga dzikhonani dzi re nga nnḓa ha shango ḽashu ḽa South Africa zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. U ḓo tshekiwa, wo tshekiwa, u tshi sala u tshi vhofhololwa u fanela u vha ṱhamusi hu na zwiṅwe zwine vhalavhelesi vhau kana vhaṱoleli vhau vha ḽaini ya mulayo vha nga vha ṱhamusi vho khunyeledza, mara a zwo vha zwi songo leluwa uri vho mufunzi wa fhano Afrika Tshipembe u ḓiwane u tshi nga bva wa wa rera kha maṅwe mashango. Na nga ngomu hanefha sa zwiḽa mulovha ro vha ri kha dzi TBVC states, zwo vha zwi songo tou leluwa uri u bve kha heḽi ḽashu ḽa Venḓa ḽa mulovha u ḓiwane u tshi khou ya wa rera kha tshiṅwe dzi states. Wo vha u tshi ḓo vha u khakhathini vhukuma, hu na vhatevheli nga murahu vha khou nyongo vhona zwori zwavhuḓi vhuḓi u khou tou isa ivangeli ya Murena phanḓa na. Zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. O vha mafhungo a dzi basa, o vha mafhungo a dzi phemithi dzine nga ngomu hanefhano kha ḽeneḽi shango ḽithihi uri u bve u ye kha tshiṅwe state tsha mulovha u tshi khou bva fhano kha Venḓa ḽa mulovha, u fanela u bva u na dzibammbiri dza uri ha ndi khou ya Ciskei, ha ndi khou ya Transkei, he ndi khou ya Vhuputatswana. U fanela u bva u na dzibammbiri dzo imaho nga uri zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Mara ri khou tama u livhuwa dziṅwe dza dzikereke dze dza takutshedza dza ima dza hanedza hovhu vhuaḓa, vha hanedza uri vhathu kha vha vhofholowe tshoṱhe, hu songo vha mbofholowo ya muyani fhedzi, a i vhe mbofholowo na ya ṋamani. Ri khou livhuwa kereke dze vha takuwa, vhakala vhe vha takuwa vha imedzana nazwo zwi tshi konḓa, zwi tshi vhavha. Na kerekeni ya mulovha hu na dzimpfu rali, vho ḓo wana khamusi vho ima khou rera vha hone vhanna vhane vha khou ṱolela, vha khou ingamela uri u khou funza zwithu zwi no khou tshila na, u khou funza zwithu zwi no khou lwa na muvhuso washu uno u ḽa wa kale na, u khou funza zwithu zwifhio na. Wo vha u tshi kombetshedzea u soko u ḓilumaluma uri hai zwi nge zwi khou tshimbila, zwi sa khou tshimbila. Mara ri khou tama u livhuwa vhakalaha vhe vha imedzana na, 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 na evangeli, vhakalaha vhe vha takutshedza vha vhafunzi khamusi kereke dzine dza nga dza Lutere, vho takutshedza vhakalaha vha imaima, vho dzhena vha tshi bva dzhele vhakalaha vhaḽa, vho takutshedza vhakalaha vho no nga vha kha kereke dza Anglican, vho bva vha tshi dzhena. Mara vhunzhi ha dziṅwe dza dzi kereke ro vha ro banda, ho dzumbimamewa fhasi, ri khou pfa uri u ya dzhele a zwo ngo tou naka nga u tou ralo. Ho vha na vhafunzi vhanzhi vhathu vhashu vhe vha tambula, vha tshi tambulela uri ri swike kha kereke ya ṋamusi zwine ya vha zwone zwino ṋamusi. Ho vha na vhakala vhanzhi vhe vha ima, vhe vha rwiwa, vhe vha ṱhuphiwa, vhe vha dzhena khakhathini khulu nga maanḓa. Ri khou livhuwa Mudzimu wavhuḓi, Mudzimu o lugaho, we a kona u ri tshimbidza ra swika fhano. Vhomaine vha tshirema na vhone vho shela mulenzhe kha u lwela mbofholowo. Dokotela Mashudu Dima vho ri ṋea mavhalangwe nga u swika ha heyi dimokirasi. Vhomaine vho vha zwipondwa kha dimokirasi, vho vha vhathu vho tou thoma u pondiwa. Ngori u thoma Limpopo province ubva nga 1996 ho mbo ḓi thoma hanevha ṅanga dza nopfi ndi ṅanga dza vhaloi dza thoma u fhisiwa. Riṋe ho rine ra imisa madomba na misevhetho na miḽa, a ro ngo dovha ra vhona mutambo. Ndi ngazwo nṋe ndo fhiseliwa nnḓu yanga, mara a i ngo kona u swa ngori ndi ya vhumaine. Ndi khou nyaka u amba ngoho yo ḓalaho, ho tou swa only kitchen unit fhedzi. Ye nṋe a tho ngo he nnḓu tho ngo i fhaṱa nga tshelede ya ṅwaha, nda ndi khou shuma VDC kha tourism. Vho ri hoyu muvhuso nṋe ra ro u ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili ngori na riṋe ro u lwela hoyu muvhuso sa vhomaine. Ndi kha ḓi tou humbula nṋe ndi kha ḓi shuma tshibukuni, ndo ri vhuya hafha nga 1983 nda ḓa nda wana poswa hafha kha VDC, vha nngisa tshibukuni thi vha thoma u testa uri u nga konḓelela na mushumo. Nda reiliswa ṱiraka ya 7 ton, nda tshi ṱuwa fhano tshi haningei vho Masisi, haningei vho Bende Mutale, hanevha vha tshi pfuka mulambo vha tshi wela ngeno, ri tshi kona u vha panga kha dzi crate ra ro vha laṱa. Ri tshi ḓa kha Mutale ri bva hafhaḽa Domboni, not Domboni, hafha ndi ḓo amba ri tshi bvelela ri bvelela ha Mutele, nda vha laṱa before ri sathu dzhena zwitentsini uri vha kone u pfuka mulambo. Fhedzi hai havhaḽa vhathu vho ḓo dzhiga thi ḓivhi zwo zwi bva zwi gai kha province ya riṋe, vha vho ri no havha vhathu ndi ṅanga dza vhaloi, vha funa u fhisiwa. Ha tou duma honoho ndi riṋe vhathu vho thoma u fhiseliwa. Ndi hezwi ndi tshi wo dzhoina tshipholisa. Nḓisedzo ya tshumelo ri tshi ḓa khayo ndi zwone nga tshino tshifhinga ri khou vhona uri a i khou vha hone, fhedzi a ri songo hangwa muhashi. Arali ri khou amba nga dzi tshumelo dzi no nga vho maḓi ane a tea u isiwa kha vhathu, mutakalo, dzi pfunzo, ndi dzi tshumelo dzine dza vhona uri riṋe ri tshi zwi sedza ri vhona uri ni hu na u vhuyela murahu nyana. Fhedzi a ri songo hangwa zwa uri ni ri songo zwi vhambedzana nga muvhuso wa tshiṱalula ngani muhashi. Arali ri khou amba nga muḓagasi, nṋe ndo hulela fhethu ha vha hu si na muḓagasi, hafho he nda hulela hone hu si na muḓagasi, mara fhano Afrika Tshipembe hu na muḓagasi, mara muvhuso wo vha u sa fhi muḓagasi muthu muṅwe na muṅwe. Hezwi zwine ra khou zwi vhona ṋamusi ndi ngauri ni hedzi dzi resources kana hezwi dzi tshumelo dzine ra khou dzi ṱoḓa, muvhuso une ra vha nawo ṋamusi u khou dzi fha nnyi na nnyi. A zwi na ndavha uri vhone vha dzula Bendo, a zwi na ndavha uri vhone vha dzula Masisi. Arali vha mudzulapo wa Afrika Tshipembe vha ḓo tendelana na nṋe uri ni ṋamusi ri na muḓagasi na fhethu he ra vha ri si nga si ri muḓagasi u ḓo swika. Zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ri funa u zwi sedza musi ri khou ri tshumelo ya khou ḓa vhathuni, ri funa u sedza na zwa uri ndi vhathu vhangana vho no khou ṋewa tshumelo. A si tsha a tsha vha havhaḽa vhathu vhaṱukuṱuku vha 10% vhe vha tshi wana tshumelo iṅwe na iṅwe. Zwino ri wana tshumelo roṱhe. Zwino hedzi dzi resources dzine ra vha nadzo dzi vha dzi ṱhukhu. Fhedzi a ri sa khou ri ni muvhuso wo ita zwo eḓenaho, muvhuso u khou ḓi tea u ita zwinzhi uri muṅwe na muṅwe a kone u ḓiphina nga hedzi dzipfanelo. Fhedzi a ri nga si zwi vhambedze na zwa muvhuso wa tshiṱalula. Muvhuso wa tshiṱalula a ngo vhuya wa ita tshithu, wa u si na ndavha na vhathu vhatswu. Zwikolo zwe ra dzhena khazwo, nṋe ro dzhena fhasi ha muri. Ṋamusi ri tshi khou ri a huna tshikolo, ri na tshikolo tshine vha nga tshi vhambedza na tshine tsha vha Sandton ṋamusi, vha tshi khou tshi wana, vha tshi khou tshi wana tshaulu tshi re na zwishumiswa zwoṱhe. Zwino ri songo vhuya ra zwi vhambedza. Muvhuso wa tshiṱalula wa khou shumela vhathu vho imaho nga uri vhathu vhaṱukuṱuku. Zwino muvhuso une ra vha nawo ṋamusi u khou shumela muthu muṅwe na muṅwe. Ndi nga na vhone vha ḓo zwi pfesesa muhasho uri ni arali vha na fagi ḽo ḓala nga maḓi vha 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 na vhathu vha 100 ṋamusi vha ri kha vha ke khaphu nthihi nthihi nthihi, havho vhathu vha nga kha ḓi eḓana. Mara arali ra ri kha fagi ḽeḽia ḽithihi ra ri kha hu ḓe vhathu vha 1000 vha ḓe vha ke khaphu nthihi nthihi, ri nga ḓi wana maḓi a khou shotha. Mara ri si khou ri ni a ri khou vhilaedzwa nga zwino khou itea, ngori ri khou wana uri tshelede iṅwe ine khou shumi ye ya vha khou tea u shumela vhathu i khou dzhiiwa nga vhathu vhane vha vhona uri vha vha vhuyaḓa, vha corruption vhene vha ri hezwi vho ṋewa tshelede u tshi pfhi kha ise maḓi fhethu u gede, muthu u thoma a ḓadza tshikwama tshawe a sathu isela maḓi kha vhathu. U tshi pfhi kha fhaṱiwe tshikolo, madzulo uri muthu a yo fhaṱa tshikolo, tshelede i thoma ya ṱuwa ya zwikwamani zwa vhathu. Hezwo a ri imi nazwo sa commission, ndi zwone zwo no khou ri salelisa murahu sa shango. Ri pfha uri ni hafho muvhuso u funa u khwaṱhisa tshanḓa kha uri ni u lwe na vhuyaḓa hu no khou itea muvhusoni ha u tswa tshelede. Themamveledziso maongeloni yo no khwinisea vhukuma ri tshi vhambedza na misi iḽa. Dokotela Phophi Ramathuba MEC o hweswaho vhuḓifhinduleli ha mutakalo Limpopo vho sumbedza u khwinisea ha tshiimo tsha maongelo na nḓisedzo ya mutakalo. Kha ri thome nga u sumbedzisa uri ndi zwone a si mavharivhari. Tshibadela hetshi tshine tsha tou pfhi ndi tshibadela tsha central tsha dovha hafhu tsha vha tshibadela tsha u pfhumbudza madokotela na zwiṅwe zwi specialist, ndi tsho no ḓi thomiwa u fhaṱiwa. Vha ḓo humbula uri mulangavunḓu vho ṋetshedza mavu kha rakonṱiraka, minister vho ḓa na dziṅwe dzi minister vha ita zwine ra zwi vhidza upfhi ndi u ndi sort turning, zwi tshi ndo khou sumbedzisa uri ndi zwone tshibadela tsho no thoma. Zwo itisaho uri ri ḓi wane ri na hetshi sibadela, ndi nga to sumbedza uri ndi lwendo lulapfu. Tshe ndi kha ḓi to humbula zwa uri ndi kale ri tshi khou lwa navho na kha holu lwendo lwa uri vhadzulapo vha Limpopo vha ḓi wane vha na hetshi tshibadela. Tshibadela hetshi tsha u thoma sa vunḓu vha ḓo humbula uri nga ṅwaha wa 2016, ndo ndi tshi dzhena nga 2015, priority ya ye ra vha ro sumbedzisa ndi ya uri ri khou ṱoḓa u vhona na riṋe ri na gudedzi ḽa u pfumbudza madokotela. Ndi ngazwo vho vhona ro shumisana na vha Health Professional Council na vha Higher Education, ra kona u ḓi wana ri na gudedzi ḽa u pfumbudza madokotela ḽine zwa zwino ḽi kha ḓi shumisa zwifhaṱo zwa kale zwa Yunivesithi ya Limpopo. Zwino musi vha tshi ḓa kha mafhungo a u pfumbudza madokotela, 60% i vha i khou ṱoḓa muhasho wa mutakalo, i ṱoḓa tshibadela. 40% ndi yone ine ya vha i tshi khou ṱoḓa muhasho wa zwa pfunzo ya nṱha kana higher education. Zwino kha heḽi gudedzi ḽine ra vha naḽo, vhana vhashu musi vha tshi thoma u ya kha miṅwaha yeneyi ya u ya zwibadela, ndi uri from ṅwaha wa vhuṋa, u thoma hanefhaḽa kha wa vhuraru u tshi ya mafheloni ṅwaha wa vhuṋa, vha tea u vha vha tshi khou tshimbila na zwibadela zwoṱhe izwi. Zwino vha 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 tshi khou shumisa vhuongelo ha Mankweng na ha Pietersburg. Ri vha ita, ri vha isa na kha zwiṅwe zwibadela zwi re kha zwiṱiriki u fana na vho Litavha na vho Mokopane. Ngauri tshibadela hezwi zwine ra vha nazwo vhuvhili hazwo a zwo ngo to ndi dzi tertiary, a si dzi central. Dzi central ndi zwone tshibadela tsho to tiwaho u pfumbudza madokotela. Heyi democracy heyi yo lweliwa, hu na vhathu vho i felaho, vhaṅwe vho i a vho ngo lovha, ndi zwone vho holefhala, vhaṅwe vha kha ḓi tshila hanefha fhedzi a vho ngo holefhala mivhili, holefhala matshilele avho. Vho fhedza miṅwaha minzhi nga maanḓa vho tsikeledziwa nga hoyu muvhuso wa u tsikeledza. Zwino heyi democracy ro i wana, fhedziha hezwi ro i wana heyi democracy a i ambi na ḓuvha na ḽithihi uri ro no sokou vha na pfanelo dzi sa gumi. Ri na pfanelo vho dzine dzanga vho dzi funa u guma hafha, nda ṱhonifha vho pfanelo dza muṅwe, ra tshilisana zwavhuḓi kha heyi democracy. Heyi democracy i nga ḓifha nga maanḓa arali ra tshila roṱhe ri tshi zwi ḓivha zwa uri shango ndi ḽashu, kha ri fhaṱe shango ḽashu, Kha ri litshe zwi songo dzulaho nga ngona, ri ite zwivhuya ri tshi khou itela shango ḽashu, ri tshi khou itela vhana vhashu, vhana vho vha tshi khou itela vho na riṋe-vho vhabebi vhavho. Dimokirasi i nga ḓifha heyi nahone ri nga wana na vhaṅwe vha tshi lalama miṅwaha i sa fheli hanefha kha heyi dimokirasi. Ri a vha livhuwa vhathetshelesi vha Phalaphala FM vho tshimbila na riṋe u swika hafha. Ri a tenda uri vho guda zwinzhi kha dokumenthari heyi. Kha ri ṱangane kha dokumenthari dzi tevhelaho. Mubveledzi washu o vha Ngavhelo Khavhu Blue Monkey. Mitshinini ri na Ambrose Rangwashe. Uno ndi Mashudu Mathivha, Muyuda Murema, Mathivha Ligozwana. Enda zwakanaka muzungu a no kubva sena. Phalaphala FM ya SABC ri na nwi misi yoṱhe.